Moni Amalawi, amuna ndi akazi, wamkulu komanso wang'ono, muli kuno ku Malawi, ena muli kunja kwa dziko lino la Malawi, kaya muli ku overseas, kaya muli momuno mu Africa, imvani kunena kuti ine Mutoro, Mr Game Changer, ndikukupasani moni lero lino pa Lachinayi. Ndifuna ndiyambe ndi mawu ochenjeza. Ndiauze wonse amilitiya, ndiauze wonse ma activist ogulidwa, zitsiru za wanthu zimene mbuyo muzimabwebweta kumanamiza Amalawi kukhala ngati ndi anthu okonda dziko, kuli kusakasaka ndalama, kuli kusakasaka maudindo, kuli kusakasaka thandizo, kuli kusakasaka zakudya. Ndelero lino ntchito zimene mwapasidwa nzoti muthane ndi Game Changer, muthane ndi Akalindo, muthane ndi maactivist amene akugwira ntchito yomenyera ufulu wa dziko lino, amene akugwira ntchito yoteteza chuma cha dziko lino, amene akugwira ntchito yoteteza democracy ya dziko lino, amene akugwira ntchito yoonesesa kunena kuti Malawi sakubwereranso ku one party system. Nawo inuyo mukudyera pamene popo nkumanamizana kuseriku kuti mutha kuthana ndi Game Changer, mutha kuthana ndi maactivist anzanga amene ayima pa chilungamo. Ndimafuna ndikuwuzeni mosakupyatirirani, mosakunyengererani, kuti masiku anu asalawerengeka. Ndipo ngati mupitilize kumasata ndi kulondalonda Game Changer, nonse mutaphiti ndi kulumbira amayi anga amene analowa kumanda, chifukwa ine sindikhala chete. Maso anga akuona Malawi akuzunzika, maso anga akuona Malawi akugona ndi njala, maso anga akuona Malawi akuyenda maliseche, maso anga akuona pakete ya shuga itafika 4000, maso anga akuona Amalawi akuzunzika ngati sa Amalawi omwe aja, dziko lawo lomwe kugwidwa ukapolo, kumazunzidwa. Amalawi akumva kupweteka kwambiri lero. Samuel, because walandira ndalama pena pache kwa zisilu zimene zikusogolera dzikozi, nyewu zikabwera nkumalimbana ndi Game Changer, I want to warn you kuti masiku ako ndiwerengeka. Ine si munthu wachisawawa, ine si munthu wamasewera. Uyambe kaye waziyang'ana pasi pa mchombo yako kuti kodi anakumatadido lolongosoka, then uzizalimbana ndi Game Changer. Ine sindimapanga nawo zopusa. Amalawi, ndabwera, ndimafuna ndikuwuzeni mawu oyambirira kuti ine ndayenda dziko lino la Malawi, ndipo ndikuyenda dziko lino la Malawi, ndikumva, ndikuona, ndikuchita kudzigwira mmene zikuchitikira mdziko lino kuti zikukhala bwanji. Ndimafuna ndiyankhule pano kunena kuti nonse amene mukuombera m'manja boma losogozedwa ndi mbusa Chakwera, nonsenu ndi zitsiru za wanthu. Nonse amene mukuombera m'manja kuti shuga wafika pa 4000, chimanga chikudula, nthawi ino yokolola chimanga chafika kale 30 chakuti 1000, nthawi ino yokolola zinthu zafika kale podula, kodi munthu mMalawi akamafika Disembala moyo wake ukhala potani? Apanga chani? Yeti kwa anthu amene akupeza tizintchito, timaganyo, kandalama kachi nkakalekale komwe kacha. Ndifa Game Changer ndikunena kuti sindizasiya kudzudzula za uchisiru, sindizasiya kumenyerera nkhondo Amalawi anzanga, kaya ali kuntharire, kaya ali ku Lilongwe, kaya ali kuti, kumpoto, kumwera, kummawa, kumvuma, pati, ine ndizayima kuyankhulira Malawi amene akudzunzika. Fa anthu awa amene akulamulawa alitenga dziko lonse ngati ife zisiru, ndikumafika pomapasana zimacontract za mabiliyoni kwa munthu ndi mwana wake, kumapasana zimacontract kwa munthu ndi mlamu wake, kumapasana zintchito kwa munthu ndi mpongozi wake, kumapasana zintchito kwa munthu ndi mzache, chifukwa choti nonsenu munali limodzi pamene mumalalikira kapena pamene mumatani. Mafuna ndikuwuzeni kuna kuti Malawi akumva kupweteka kwambiri lero lino. Tili ku dziko lathu koma tikukhala ngati ndife ma slaves, anthu ogwidwa ukapolo, tikuzunzika kopsa. Malawi akavala kungovala kuti azilimbikise, abise maliseche, koma mtima ukumva kupweteka kwambiri lero lino. Wina nkumatumidwa kuti pita ukathane ndi Game Changer. Ndimafuna ndibwereze kunena kuti masiku ako asala owerengeka. Mawa ndinkuja anthu amva kuti wapita iweyo. Kazemveka kaya Game Changer wabwera lero ndiyo tani. Ndafufuza dziko la Malawi lino pena paliponse, ndikuponda ndipo ndipondabe, ndipo ndimafuna ndikusimikizireni, boma ililo wina aliyense sakulifuna ya mwana ngakhale wamkulu akudziwa, akumva kupweteka, akumva kuwawa kwambiri. Palibe munthu pano amene angayime ndikumachemerera zisirizi. Munthu ali wokonda dziko lake, munthu ali wokonda tsogolo la dziko, ali wokonda chitukuko, amene akuona ndi maso ake, amene akuzunzika ndi banja lake. Atha kuyima ndi nzeru zake nkumachepera zisirizi. At least okhawo amene akudya naye Chakwera, amene akudya nawonso ndunazi, amene akumva nawo kukoma mu zipani zawozi, koma not anthu awo amene amakonda dziko, amene sali mkati momwemo, amene samayandikira komwe. Ngakhale amene ali mkatimo, kani ma MP ena ndayankhula nawo, achita kuna kuti zinthu sizili bwino, tatopa, Amalawi akuzunzika ku dziko lino. Wina kumapanga chiwembu choona kuti akhazike Game Changer pasi. Sizitheka. Ndimafuna ndikuchenjezeni, sizitheka. Lero lino Amalawi, ndabwera ndi nkhani imene muimvesere kwambiri, maka ino Amalawi amene mukuchokera chigawo cha ku Southern Region ndi ku Eastern Region. Ndifuna mumvesere kwambiri fa ndikuyambira kumene koko. Za uchisiru ndikukana, zopusa ndikukana. Ine ngati Malawi amene makolo anga analifera dziko lino, amene ambuyanga ene anayendapo ndi John Chilembwe, mufufuze bwinobwino mbiri za ine, ndi anafa, anamangidwa, kutunduzidwa. Achibale ena, makolo athu, achagogo athu ena amene anabwera after amenewa, anamenyedwa kuopsa pakana kuphedwa chifukwa cha boma limeneli. Ndimafuna ndiyankhule kunena kuti democracy imene makolo athu aja anayilandira ija, multiparty imene inabwera momangidwa anthu ena, kutunduzidwa anthu ena, ena kuphedwa, achina wina sangangotibwezeresa kuza uchitsiru za matuvi zonunkha ngati zimene zija. Ife maso athu tikuona. Ifenso tinabadwa ngati ma freedom fighter, tinabadwa ma fighters, ndiponso tivomera za uchitsiru chaka chino komanso chaka chamawa pamene tikupanga zisankho. Ndibwereze kuti chaka chamawa boma ili silikulamulanso dziko lino la Malawi, otherwise china chake chizachitika. Ndibwerezenso mawu amenewo, sizikuthekanso zimenezi. Ndenda uthenga wanga wa siku la lero ukupita ku Southern Region komanso ku Eastern Region. According to kafukufuku amene ne Game Changer ndapanga, ndifuna mundisatire bwinobwino Amalawi, mumvesere bwinobwino Amalawi. Ndipo ndikamati Game Changer kupita ku Chiradzulu, nonse anthu aku Chiradzulu mubwere, tifani kupanga zaino. Ndikamati Game Changer akupita ku Mangochi, nonse anthu aku Mangochi mubwere, fa Game Changer kupanga zainu ndi ine kuti tiwombole dziko lathu. Wina asatitenge ngati titsiru, ngati anthu osaona, ngati anthu opanda nzeru, ngati anthu opanda opanda kafukufuku, ngati sitikuziwa zimene zikuchitika iya. Kamnimvesesa kaya? Ndikamati Game Changer kupita lero ndi timu yonse yokonda dziko ku Nsanje, nonse Masanjezi, nonse Machikwawazi, mubwere mwaunyinji kuti anthu awo amene akuononga zinthuwa azindikira kuti Amalawi sitikumvanso kukoma ya. Game Changer, nkhani ndiyotani? Ndapanga kafukufuku, ndapeza kunena kuti boma limene likulamulali lagwirizana ndi anthu amene ali ku NRB kuti ku Southern Region kusalembedwe anthu ambiri a ma ID, right? Ku Eastern Region kusalembedwe anthu ambiri ma ID. Tere anthu akulephera kuti alembese ID. Ena amene analembesera chaka chatha, pakana pano ID yo sinatulukebe. Mmodzi mwa iwo amene ndikunena ndi ine, yanga yakhala chaka, pakana pano sinatulukebe. Ndifuna ndibweretse mawawo: inu anthu amene muli ku Southern Region, amene muli ku Eastern Region, maboma anu onse amene mukuwaziwa bwino, ndimafuna ndikuwuzani kuti nthawi yakwana yonena kuti NRB iziwe kuti Amalawi sife zisiru, Amalawi ife sitingasekerere. Komanso NRB komanso boma limene likulamula liziwe, kuphatikizapo MEC, kuti ndale, uchitsiru umene apanga ndi malamulo amene akhazikisa sakugwira ntchito 2025 pa general election. Ndikuyankhula izi chifukwa chani? A MEC ananena kuti munthu wina aliyense wokavota akuyenereka kukhala ndi chiphaso kapena cha kapena ID ya uzika. Ngati alibe, sakukavota, yet munthu ndi Mmalawi. Mbuyo monsemu zimenezo kunalibeko. Lero lino chimene apanga, atabweretsa mfundo yoija, ndi anagwirizana kuti okay, kumene kuli stronghold ya opposition ndikuti, ndi anapeza kunena kuti UDF ikuchokera ku Southern Region, DPP ikuchokera ku Southern Region. Tere alibekonso ngakhale voti, ndizo dunkha ndi matuvi amene anyera dziko linowa. Ndi anapanga chisankho tiona kuti okay, ku Southern Region, ku Eastern Region, muonesese kuti nambala yochokera kumeneko isafike apa, isaduse apa. Mulembe anthu ochepa kwambiri, muzinamizira kuti makina anu aonongeka, muzinamizira zakuti kuti sizili bwino, muzinamizira kuti mapepala kulibeko. Chimozimozinso ku Northern Region. Kamndimvesesa kaya? Cholinga chona kuti pa Central Region akulembesa ndi ana omwe ndikunena pano azaka 14, azaka 15, azaka zosakwanira ngakhale pomwe kuti apasidwe ID. Akulembesa ndi cholinga chona kuti azavote ku Central Region kokha, kutuluke anthu ambiri, pamene tikamawerenga chiwerengero anthu ku Eastern Region ndi ku Southern Region kuli anthu ochuluka kwambiri. Lero lino tikamawerenga anthu amene ino nambala imene ikuoneka kuti alembesa ku Northern Region ndiyo chepa kwambiri. Lero lino Game Changer wabwera kuzakuuzana Malawi kunena kuno tikhala dziko lino tikuyenda pale paliponse, ndipo kuyenda kwathu tizipita direct ku maofesi a NRB. Fati kudziwa kunena kuno President Chakwera ali ku State House. President Chakwera sali mwa DC, sakugwira ku NRB, sakugwira kuti. President Chakwera ali kumene kuti tilibe naye ntchito. This time around Game Changer afuna akuke makutu onse amene akupanga zopusa m'maboma, right? Mutimvesesa bwinobwino. Ndikunena kuti wina aliyense akuyeneka amve uthenga wangawo, kuti wina aliyense amene akupanga upo ona kuti musakavote chifukwa cha ID, ine Game Changer ndikuyima sopano kuyambira pano mpaka na siku lokavota kuti mukavota, wina asafune asafune, a MEC afune asafune, awa amene akulamula awa afune asafune, mafilimu awo zauchitsiru zawo tazizindikira ifeyo. Iye kumweraku ofunika mulembe anthu okwana mwakuti mwakuti, apasana manambala, anali mamitingi agwirizana. Ndeni mafuna ndiyankhule choncho kuna kuti zipani zonse zosusa ngati UDF, ngati DPP, chipani chachikulu mno mMalawi, ngati AFORD kumpoto ku chipani chachikulu, mugwirane manja, mumenyere ufulu anthu anu. Anthu awo akulamula wapanga mabodza, apanga utambwale, apanga katangale, ona kuti madera azipani zimene kumene zikuchokera izo kusalembedwa anthu ochuluka kwa madera loloka. Zimene ngati Game Changer ndikuti sizitheka. Ndipo Amalawi, mukamva kuti boma lanulo tikubwera kumeneko, kani nona mabizinesi ibi, kani mabizinesi anu, tipite pansewu. Inu kandi andale, kandi inu a shadow MP, ka shadow councillor, kandi inu MP amene kudera lanulo, kuboma lanulo, ini kani ntchito zanu ka kuli parliament, siku limenelo jombani ku parliament iko, musalandire 100,000 eyo, tipite limodzi, chifukwa tikufuna wina aliyense Mmalawi asakhomereredwe nkhani ya ID. Ndipo ife tikuyankhula mosogozedwa ndi ine ngati Namalamba Twere Nyenye Game Changer, ndikunena kuti no, ngati sizitheka ndi ma date amene tiwapase maboma wonse aku Southern Region, ku Eastern Region, ku Northern Region, kunena kuti ma date amene sizitheka kuti Malawi wina aliyense apezeke kuti ali ndi ID, mavoti amene akubwerawa tikuzavota ngati mbuyo mbuyo momwe muja basi. Palibe kuzagwiritsa ntchito ID, palibe kuzagwiritsa ntchito china chilichonse koposa kungopita amfumu ndikuvomereza ndi munthu wanga, anthu ama monitors kuvomereza timamuziwa, ndikulembesa voti, kumapita kudikirira siku lokavota. Nkhani yatha. Za uchitsiru sindikupanga nawe. Amalawi, Game Changer zakhala bwanji? Yes, ndapanga kafukufuku. Mupite inuyo nokha amene mundifunsanu, muli ndi ID inuyo? Munalembesa liti? Panopo ndikunena pano, tikapita ku Central Region akumachita kukhala pamalo, kupeza ndi pamalo paja pakana 2 weeks popanda obwerapo, osachokapo, pamene zimenezo ku Southern Region sisikuchitika. Anthu akusowa. Munthu akuthekera ndisangakalembese kuthyolo kuboma, ayenda bwanji munthu? Ndalama kulibe, ndalama zinthu zavuta kwambiri, ziko mwaliononga, mwalinyasisa, ndalama mwaziba, mwazitenga. Munthu wakuthekerani, wakuthaboni, munthu wakuphalombe kumusi kutali, kumuloza uku, ata ayenda bwanji kuzafika kwa DC? Munthu wakunthalire, wakunkhamenya uku, ayenda bwanji kukafika kwa DC? Munthu amene akuchokera ku Fort Magwaya, kumangochi, kumusi kuphedi uku, ayenda bwanji kukafika kwa DC? Munthu amene akuchokera kaendi kuti kuti uku kwa ujeni uku, ayenda bwanji kukafika kwa DC? Alibe transport. Yet tikapita ku Central Region, pena paliponse pakupeza kuti pakubwera NRB, tikulemba ma ID pakana 2 weeks ali pomwepo. Anthu maboma ena wonse ndatchulawa, ma region ndatchulawa, akuyenda kwa pakana kwa DC osapindulako kanthu, kungoononga transport, osalembedwako. Akalembedwa IDC kutuluka, ena pakana pano naziwala nanjajala. Ndimafuna ndikuuza ndi osajajala Amalawiya kamutimvesesa kaya. Then ndifuna ndiyankhule kunena kuti inu kandi bwana wanu wa NRB amene mwatumidwa kuti mupange katangale ndizopusa zimenezi, machina anuwo ngati mukuwanamizira, aoneni mukaunjike ku warehouse, chifukwa ife tikubwera kumene koko. Ndipo tidzakuwuzani kunena kuti ngati anthu aboma lino, kaya ndi la Phalombe, kaya ndi la Sanje, kaya ndi la Mwanza, kaya ndi ya Neno, kaya ndi ya Chitipa, kaya ndi ya Kalonga, kaya ndi boma lanji, ngati simukulembedwa, ngati simunalembedwe, ngati sizisintha, ngati boma lino tipangenso kafukufuku, peza kuti anthu ambiri abe akudandaula nkhani ya ma ID. Ife tikupita ku MEC kukawuza kuti mukhasule maganizo anu au chitsiru ofuna kuzabera mavoti munjira yofuna kuchepesa manambala a anthu amene mwawapasa ma ID mu zigawo zitatu tatchulazi, kubwera komanso kumpoto, kapena kunena kuti no, ku Northern Region, ku Eastern Region komanso ku Southern Region. Musinthe maganizo anu, malamulo anu onyansa amene mwagwirizana ndi boma ili kuti muyambe kubera mwachisisi, mwa sukulu, muoneka ngati ndinu anthu ochenjera. Muli zitsiru za wanthu, zakuzindikirani. Ine si munthu wamasewera iye, osamapanga nane zibwana, osamandizolowera iye. Ndikuyenda ziko lino, ndipo ena mwandiona ndikuyendadi. Ndipo kafukufuku wanga, ndibwereze pano, ndimafunsa anthu ngati nzika ya ziko: munalembesa mavoti amene mnalembesa ID kapena iya? Hayi, sitinalembese, tinayamba kuyenderako kalekale. Wina aliyense, anthu ambiri, three quarters ku, no, ku Southern Region, ku Eastern Region, ku Northern Region, aliyense dandaulo lake ndi limeneli. Yet ineyo mukuziwa kuti ID mwayipasa mphamvu yakunena kuti munthu kuti akhale ndi passport, akapange apply passport, akuyeneka kukhala ndi ID. Munthu kuti akayambe ntchito ku polisi akuyeneka kukhala ndi ID. Munthu kuti apakapanga apply ntchito ku MDF akuyeneka kukhala ndi ID. Munthu kuti akasegule account ku bank akuyeneka kukhala ndi ID. Munthu kuti alandire ngakhale zolandiralandira ngati mafetereza awa akuyeneka kukhala ndi ID. Fachani madera awa atatu ndawatchula awa, ma ID simukuwapasa, right? Zonsezi nokhaso mukubwera kuzayikapo chinthu china cha namba 5 kuti ngati ulibe ID sukukavota 2025. How come? Chazodiyatu zopusa ngati zimenezi. Ndiye ndifuna tiyankhule pano kuti Amalawi, maboma monsemu mukonzeke. Ndipo ndipemphe nonse mafumu muyende nane limodzi. Nkhani iyinso siyokhuzana ndi president, siyokhuzana ndi wina aliyense wandale. Tikumenyera nkhondo anthu athu, ndipo tifuna munthu wina aliyense ngati Mmalawi akhale ndi ID. Ndipo ngati sakukhala nayo, kuli bwino malamulo onse amene ayikidwa aja aphwasulidwe. Kale timakasegula akaunti kungotenga kalata ku assembly kapena ku council kapena kukatenga kwa mfumu akaunti, matheka. Passport timangotenga kalata kwa mfumu, kukadindisa kwa DC, passport matheka. Kaya ndi kuntchito kumene, ku polisi, timangotenga makalata athu awo ovomerezeka ndi kwa mfumu, zimatheka. Ku MDF zimatheka. China chilichonse zimatheka. Tikanena nkhani yokhudzana ndi zogawagawa zingati fetereza, amfumu amaziwa, anthu awo amangolemba mopanda za uchisiru zimene zikukambidwa panozi. This time around, Game Changer kunena kuti come 2025, za uchisiru, fundo zopusa, fundo zakuba, za ukatangale ngati zimenezi sizikuchitika muno m'Malawi. Game Changer lerolo chikuchitikadi chani? Ndafufuza, ndaona kuti no, anthu awawa ndi anthu oyipa kwambiri. Akugwiritsa ntchito awa a NRB kuti asalembe anthu mavoti, azilemba anthu dera limodzi, gawo limodzi. Ndipo ndale zake agwirizana limodzi ndi a MEC, napereka maganizo awo kapena malamulo awo chitsiru opusa. Ndimafuna ndikuuze na a MEC nonse, muchenjere kwambiri. Fangati mupitirize ndi maganizo ngati amenewa, dikirani muone zimene titipange fe maboma. Tikukapanga ma demonstration maboma wonse muno mMalawi, ndipo ma demonstration amenewa ndomemeza Mmalawi wina aliyense kunena kuti no, akapange check vote yake amene ID yake, ndipo ngati sanalembesa akalembese, ndipo ngatinso kumene koko analembesa kalekale ID yake sikutuluka, tikamufunsa amene amapanga zimenezo kumeneko ku ofesi imeneyo kuti ifa chani, ndipo tikampase ma date, kuti ma date awa ngati anthu awa sakulandira ma ID, ngati kuno simukupezanso malo kani malo angati okuti anthu alembesere ma ID, pofika ma date akuti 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 Malawi muno zonse zimene mwanena kuti zizigwirira ntchito kapena munthu azizifikira ngati ali ndi ID, ife ngati zisika zoziko tikukhasula malamulo opusa ngati amene wasitikwafuna kupweteka anthu ziko lino. Ife si ma slaves, ife si anthu akuba ziko. Ife tinabadwira muno, makolo athu anabadwira muno, anafera muno. Anthu onse amene tili muno ngati nzika za dziko sitikuvomera za uchisiru zimene inu mwapangazi. Game Changer lero lino waganiza bwanji? Nonse amilitiya, nonse aja otumidwa ma activist, mudziwa kunena kuti no, sindili pano kukusekererani, kukupasani, kukumakuoneserani zino kapena saya, no. Komanso ndiyankhule mobwereza kunena kuti no, kampeni imene Game Changer waiyambayi, please mark my word, osapanga nayo zibwana. Nkhani iyi ndi ya anthu Amalawi akhale ndi ID. Ndipo ngati NRB nkhani imene mwinyalanyaze, muononga dziko, muononganso mbiri ya president, muononganso mbiri ya anthu ameneno inu mumati mabwana anu. Ndibwereze, nkhani iyi ndi ya ife nzika zimene tikudandaula kuti ma ID tilibe. Ma ID tinalembesa chaka chatha. Ine ndisogolera, ine ndine munthuso amene ndikuda kuti chaka ndi miyezi yatha chilembesera ID yanga. Umboni ndili nawo, ID yanga pakati sinatuluke, ndipo ndine woyenera kusogolera mtundu ngati umene wa Malawi. Boma lina lililonse kunena kuti no, ma ID anthu akuyeneka kuti alembedwe, apasidwe. Ndipo bomalo ngati munayika malo amodzi kapena awiri, bomalo likuyeneka likhale malo 10 okuti wina lisakhale ndi ID ziko lino. Otherwise zonse zimene mwazikhazikisa, mmene ndanenera kale, kaya ndikupeza passport, kaya ndikulembedwa ntchito ku polisi, kaya ndikulembedwa ntchito ku army, kaya ndikulembedwa ntchito uphunzisi, kaya ndikulembedwa ntchito ku agriculture, kaya ndikutani, kaya ndikulembedwa fertilizer, kaya ndikukasegulisa akaunti kuzera mu ID, zonse zija ife ngati zika tiyima, tiuza ziko kunena kuti tikuziphwasula, sizigwiranso ntchito ziko lino. Kamwe ndimvesesa kaya. Ine zina langa ndi Mutoro, Mr Game Changer, Chikondi Chausi. Sindimaopa ya Amalawi. Nkhani imene ilipo ndi pamene ndiyambire ntchito imene ndi timu yonse yokonda dziko. I'll let you know. May God bless you and God remember Malawi. Thank you.